Kasicuayan azua i Sijil a qinaljan izua za madrusa a marali ti Watan kati Walis. Pumadadalan tiamadju a gemalju. Walis, pakapadjel anga sun, ari vaik anga. Ari na misepiaken ka tiaw a vengin, tara pavayan itjen nua tja sevalitan tua tja imang. Titjen a se Sijil, nu uri vaik a gemalju, pacunanan tua siperperan tu kipasainu a sisil a miperper. Aku aken a inika kemeljang, na patulu ti vuvu tjanuaken, ljakua inianan ka pacun aken tua sisil tucu. Cuni, izua vavu i tjaiqayaw. Ari tja lainga. Mu aravac sa qinaljan, izainu sa imaza, aku inianan tjen ka pacun? Ui, kana inika vavui a kemacu tjanuitjen a semapaza, anema tja keljang tu izua sa manguaq aravac a kadjunangan? I casav ti Walis kati Watan a ljemililili ta i tjumaq a caucau. Na kipalingulj azua marka caucau i tjulivalj tua cekui. Ljakua inika kemakan tua kakanen i tua cekui. Pacunan tiamadju na izua a caucau, pai patjuma'in tiamadju a kisaseljang a kemalj. Na kisumalji sa qinaljan a caucau aya ti Walis kati Watan, inika keman tua nemanemanga, amin a semu'u tua saluman, pai sa malap tua vulasi sa keman. Makinamalji tiamadju, ka malap tua vulasiyan sa kani nia Walis kati Watan, sa kadudui tiamadju a 'acangun ayai, sa 'adai tiamadju. Siveric tiamadju a madrusa a pasapu'acangan a pakitevelen tua 'acang. Ka pinatjumaq itjen niamadju a pakan, aku makinamalji uta, ruvuin itjen a pipu'acangan, uri kemudanga itjen. Ka ika tjen a san 'acangi niamadju a culjuin sa kani, kinemenemi tu kemuda a mavilad imaza. Alian, pai pusaladj aken a semu'adjay, kinemenemi tu kemuda itjen a mavilad. Ui, pai ku kilingavay. Aku djeljavavayavayan aicu a 'inaljan, neka nu ka macidilj a u'aljay. Ui, aku neka nu ka macidilj a u'aljay. Nu mamavangay tjen kataicu a marka qacang, ki tjen a uri culjui anga. Au saka inika tjen a makaya mavilad, uri tjalju maza itjen a kiljaljava ta macay. Inili, aicu a qinaljan sedjelja vavayavayan, uri kemuda a izua tjaivilivililj niamadju? Saka uri sancekelen itjen niamadju kaumaya. Uri semavu ta tiamadju tjanuitjen a pualjak katiamadju, aya sun? Namatazua kaumaya. Saka nu sipualjak anga a kakedrian, qadaw ki tjen a uri qecinanan. Aku sun a kemeljang? Saka nu inika matazua, aku neka nu uqaljaqaljay i qinaljan? Azua na pualjak katiamadju a uqaljaqaljay, palemek a qineci anga, ini. Nu matazua nakuya itjen a inika mavilad imaza. Pai ka seleman anga mavilad a kemasi puacangan ti Watan kati Walis. Mada aitjen a mavilad izua, nu malja ki tjen a qecin sa tjen a kanen. Ka uri pualjak anan sun katiamadju? Anemanemaya sun, ta seman pazangal aken ta ku nasi. Azua vavayavayan kemeljang tu mavilad anga ti Walis kati Watan, pai kitavililj a lemaing tjaiamadju. Kitalebung a sema tua zaljum ti Watan kati Walis. Inika macauan manguy azua vavayavayan, inianga ka laingen. Pai cemikel anga tiamadju a madrusa a sema qinaljan, sa pasemalavi azua sikataqaljan tazua na vavayavayan a qinaljan, pacacalak a mapuljat. Ka vililj anga uri vaik tiamadju a kipakim tazua qinaljan, ljakua inianga ka madjumak. Aicu mavan a na seseidjek a pakatua vavayavayan.